Ndiyenzile ke ivideo etshoyo uba ugogo Sikhotheni ngoku uzichazile uba uyi-medium, wabheka kwishow ebizwa ngoba Widows Unveiled. Ngoku uzenzile ke ii-readings zakhe, and shame mna into enditshoyo ngeyoba ngengakhange waya kulaa show, because kulaa show bengayange yodibana nabantwana okanye abantu aba-gullible okanye abantu aba-desperate. Bathethe exactly how they feel ngee-readings zakhe. Molweni Mamgobhozi Londa, namkela kuMamgobhozi TV. Njengoba senditshilo ke siku-season 1 episode 3 ka-Widows Unveiled, apho sibona ugogo Sikhotheni ethetha ne-widows eziyi-3. Besethethile ke kunye nomama ufundiswa, wathi akazukwazi umenzela yena i-reading yakhe because umyeni wakhe Mr. Motsepe unomsindo. Fine. Then ngoku ke ngoku besenza i-readings for uLerato Sengadi ongunkosikazi owayengunkosikazi yomculi u-WHP, wenza na for uMpho Shabalala owayetshate nomculi uMandoza, waphinda wenza na for uSisilerato Maphatswa owayetshate no-politician Mr. Kebi Maphatswe. Kwenzekayo ke kwekalerato i-reading, uLerato uthi okokuqala yena khange ayifile ibonela la nto lavavavu ithi ngoku ndikunye nomuntu ochazayo, because uthi kwayena mos ungumkhulu uyabo, and simbonile ke enxibe izinto zobungoma. Watsho ke uLerato uba into beselo ngoku Sikhotheni akho nto intsha amxele yona, zonke into bethetha ngazo zizinto ezikuGoogle, nabana ebenoyithetha laa nto beyithetha. Watsho ke uba yena ufane wahlala kulaa reading kuba ke efundiswe uba nee-manners ngumama yakhe, otherwise hayi akayiboni yonke laa nto bethethwa ngugogo Sikhotheni. And then okwesibini ke ngoku wathetha kunye nosisi Mpho Shabalala, wachaza ke uba ucela uba azobe into noba emconnectisa nomyeni wakhe. Obvious kaloku sana samazi ngosebengumculi, uthi kodwa yena akathandi uba ngumuntu opredictable, so waqomba uzamtrika makazobe ispeaker, because yazi most umyeni wakhe bengumculi, umuntu uzawufuna udraw imic. Nyani xa bejonga ugogo Sikhotheni masikhomperishe ke, xa bekhomperisha ugogo Sikhotheni udrawe imic, yena udrawe ispeaker. Ude wathi encokola ke nenye ifriend yakhe uba hey sana ndachazwa yi-medium, engasayihleki sana uba i-medium iye yathi ukuthi hey yambona yakhumbula udrayiva, and then you thought I was in the car, was out the room. I'm like, no, I didn't. Angeke ngikhumbule la, angazi noma kulo sisi or umduduzi abanamanga boyi-2 manje baswethe indaba zabo boyi-2. And then kulaa part khange iboniswe phaa kulaa reading, so I'm sure zininzi izinto ezingekhoyo bezithethwe ngugogo Sikhotheni. Baqomba ke ngokubona shem mabayikhathe off. Basically aba bantu ebebafunda bathe uthetha into engekhoyo. Khanitsho ke nakuba nicinga ntoni ngezi readings zenziwa ngugogo Sikhotheni, and if anikayibukeli i-episode khaniyobukela uWidows Unveiled, nayibona yonke kakuhle into ndiyithethayo. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.